Englyndery. Roz czasu na ôdwieczerz jedyn taki englynderski lord John przikwanskoł sie do drugigo lorda Jamesa. Zicnyli sie tak do kupy i napoczli po lekuśku szlukać tyn ichni tyj. Wiycie, tyn zwykowy 5 o'clock. Tak po jakijś chwilce lord John pyto sie lorda Jamesa: „A haj tyż to sie podzioła Lady Mary?” „Lady Mary leży kajsik tam na gōrze”, ôdpowiedzioł ze rurōm lord James. „Tedyć jŏ wlejza tam do nij na chwilka”, godo lord John i ôpaternie wstowoł. Wlazuje pomaluśku po słodach i po ôkamrziku stracił sie za dwiyrzami jednyj ze izbōw we zōmku lorda Jamesa. Po jakijś długszyj chwilce wrŏco sie nazŏd, dyskretnie poprawiŏ swoje przyłodziynie, siadŏ po milcōnsku naprociw lorda Johna. Gŏdka ale sie jakoś niy klei, to tyn zdźwigŏ szolka ku gębie, szlukŏ kapka tego tyju, za tym wykrzywiŏ gęba ze ôbrzydzyniym i rzōndzi: „Tyn tyj je ci jakiś ôziōmbiōny dzisiej?” Na to tyn cołki lord James ôdrzykŏ ze takim, wiycie, lange lajtōngym: „No, niy ty Boże, nic przeca dziwnego. To śleciało już bez trzi dni, jak Lady Mary sie zemrzyło.”